Hola chicos, ¿cómo andan? Acá estamos con un nuevo video para el canal, esta vez de un vlog que estoy haciendo en la casa de mi abuela. Y bueno, este es el Pata. Pata. ¡Terremoto! Ya paró, ¿no es cierto? Betty, ¿hay terremoto? Sí. Bueno, hay muchos terremotos aquí en Japón. Como les dije en el video que no estaba bromeando, estoy en Japón. Esos son los perros de mi abuela. Bueno, y esto es lo que me traje. Bueno, golpeé la pierna. Bueno, estamos en Japón y acá hay muchos terremotos. Bueno, Pata, ¿hay un terremoto? Bueno, le tiene miedo. Bueno, vamos a estar con la Betty. Vamos a hablar. ¿Qué tiene que decir a su favor, señor? ¿Qué tiene que decir a su favor? ¿Qué tiene que decir a su favor? ¿Qué tiene que decir a su favor? Que el Pata es horrible. ¿Escuchaste eso, Pata? Eres horrible. Hijo de puta. Te dijo, hijo de puta. Pues es él un cabrón. Muy bien, vamos a dejar de discutir, Pata. Basta. Bueno, lo cortamos. Muy bien. ¿Qué quieres decir, Pata? Que eso es una hija de puta. Betty, tú eres un cabrón que se chupa las bolas. Bueno, basta. Bueno, lo vamos a dejar aquí, los perros se pelearon. Y bueno, nos vemos hasta la próxima. Adiós, espero que les haya gustado. Comenten con sus amigos, un like si les gustó. Y suscríbanse a mi canal. Recuerden que en un video, no sé, no me acuerdo, en un video yo puse... En un video que creo que era del otro canal o era del de ahora, era del de ahora que tiene un video, el de que hice vlog, o era el otro que era volví después de 2 meses. Bueno, abajo dice qué liga quieren que juegue en el FIFA 15, qué liga quieren que juegue en el FIFA 15. Está la Barclays, está Boca, está la BBVA y la Serie A Team. Bueno, ustedes se tienen que decidir y yo lo veré. Creo que en 3 días lo veré y el que tenga más lo voy a subir. Bueno, nos vemos hasta la próxima. Adiós.